أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم सामईन किराम, मेरी आज की तकरीर का मौजू है हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के इल्मी मोजज़ात। सामईन किराम, अल्लाह तबारक व तआला ने इस दौरे आखरीन में इहयाए इस्लाम और ग़लबा इस्लाम के लिए रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम सादिक हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। आपकी मुक़द्दस ज़िंदगी का एक एक लम्हा अल्लाह ताला की ताईद व नुसरत के साए में बसर होता था। कदम कदम पर कादिर खुदा आपका मुईन व मददगार और रहनुमा बना रहा। उसने आपको अपनी जनाब से ऐसा पुरमारिफत इल्म व इरफान अता फरमाया जिसने बातिल अकायद की धज्जियाँ बखेर दी और इस्लाम को न सिर्फ एक नई ज़िंदगी दी बल्कि अदियान बातिला पर गलबा और बरतरी भी अता फरमाई। खालिक कायनात ने आपकी akan tetapi segala agama-agama yang batil beliau kalahkan, kemudian menampilkan Islam sebagai agama yang unggul. Kemudian Hazrat Masih Maud alaihissalam dijadikan sebagai jenderal dalam kemenangan Islam ini. Beliau bagaimana menjadi pedang kemenangan Islam yang beliau tunjukkan melalui pena beliau. Pemirsa, hadirin sekalian, kita mengetahui judul pidato saya adalah Mukjizat Keilmuan Hazrat Masih Maud alaihissalam. Apa itu mukjizat? Mukjizat adalah suatu pekerjaan yang di luar kemampuan manusia yang sangat luar biasa. Ketika ada suatu pekerjaan di luar kemampuan manusia dan di dalamnya zahir pertolongan Allah Subhanahu wa taala dan orang-orang tidak dapat menghadapinya, tidak sanggup menghadapinya, maka itulah mukjizat. Hidup Hazrat Masih Maud alaihissalam penuh dengan mukjizat-mukjizat seperti ini yang datang dari langit yang penuh dengan bintang-bintang yang bercahaya. Pemirsa, hadirin yang mulia, Quran Majid adalah firman Tuhan yang penuh dengan hikmah. Di dalam Al-Quran terdapat segala sesuatu urusan yang berfaedah untuk dunia. Setelah mendapatkan ilmu dari Allah Subhanahu wa taala, Hazrat Masih Maud alaihissalam di zaman ini menjelaskan hakikat semua kebenaran ilmu agama di dalam kitab-kitab beliau. Misalnya Hazrat Masih Maud berkenaan dengan penciptaan Hazrat Adam alaihissalam, kemudian berkaitan dengan kelahiran Hazrat Isa alaihissalam yang suci dan bagaimana kewafatan beliau, keselamatan beliau dari tiang salib, kemudian berkaitan dengan wujud-wujud malaikat, berkaitan dengan hakikat wahyu dan ilham, kemudian mukjizat Syaqqul Qamar, kemudian berkaitan dengan Mi'raj dan Isra, kemudian berkaitan dengan keislaman guru Baba Nanak, kemudian tentang hakikat doa dan banyak sekali hal-hal agama, ilmu-ilmu agama yang beliau buktikan dari dalil-dalil Al-Quranul Karim secara gamblang dan yakinan dan sesungguhnya ini merupakan mukjizat beliau secara keilmuan. Bagaimana beliau bersabda,
khazanah-khazanah yang telah tersembunyi ribuan tahun yang lalu. Ribuan tahun lamanya sekarang aku munculkan kembali ke dunia. Hazrat Masih Maud SAW, tulisan pertama beliau adalah Barahin Ahmadiyah yang beliau tulis pada tahun 1880-an. Kemudian beliau yang membuktikan kemenangan Islam, keunggulan Islam. Kemudian 1908 beliau kemudian menulis sebuah buku. Dan terakhir beliau, dan buku beliau 80 lebih. Buku-buku ini ada di dalam bahasa Urdu, Farsi dan bahasa Arab. Ada malfuzat beliau juga yang berada sebanyak 10 jilid. Kemudian Majmu'ah Istiharat ada 3 jilid dan maktubat sebanyak 4 jilid. Dan semua ini berada di dalam pertolongan ilahi. Sekitar 20.000 halaman semua yang beliau tulis ini. Sekitar 20.000 halaman. Ini adalah suatu dan buku-buku beliau ini dikumpulkan di dalam satu kumpulan buku yang disebut dengan Ruhani Khazain. Dan apa yang beliau lakukan ini di dalam menulis buku-buku ini membuktikan bahwa bersama beliau ada pertolongan dan dukungan dari ilahi. Dan ini merupakan sesuatu yang tidak ada permisalannya dimanapun kita jumpai. Kemudian berkaitan dengan berkat-berkat buku Hazrat Masih Maud SAW, Hazrat Muslih Maud anhu bersabda, kitab-kitab yang ditulis oleh seseorang yang kepadanya malaikat turun, yang dengan membacanya malaikat pun turun. Sebagaimana dengan demikian buku Hazrat Sahib, yakni Hazrat Masih Maud SAW, apabila orang membacanya, maka orang itu akan turun malaikat kepadanya. Dan ini adalah suatu poin yang sangat khas dengan membaca buku Hazrat Masih Maud SAW. Pemirsa, hadirin yang bahagia, ketika Hazrat Masih Maud SAW datang, ketika itu pemerintahan Inggris berada pada puncaknya. Kristen sedang sibuk siang malam menyebarkan agamanya. Setiap hari ada saja penentangan-penentangan terhadap Islam, penghinaan terhadap Islam dan pendiri Islam Hazrat Muhammad Mustafa SAW. Islam begitu lemahnya sehingga banyak sekali masjid-masjid yang berada di dalam kekuasaan Kristen. Dan orang-orang Kristen ketika itu memproklamirkan bahawa tanah Hijaz pun akan berada di dalam kekuasaan Kristen. Ketika zaman ini terjadi, ketika Islam diserang dari segala penjuru, dan ketika itu dari Qadian datang seorang dari Tuhan yang penuh dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala, dan sesuai dengan janji Allah Subhanahu wa taala, wa akharina minhum, ghulam hakiki Rasulullah SAW, Hazrat Masih Maud SAW diutus oleh Tuhan sebagai Masih Maud dan Imam Mahdi. Beliau selalu berada di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan membuktikan keunggulan Islam dibandingkan seluruh agama. Dan beliau mendirikan suatu pondasi Islam yang kemudian menjadi pondasi Islam untuk kemenangan Islam di seluruh dunia. Kemudian dengan adanya buku Barahin Ahmadiyah, orang-orang Islam melihat bagaimana buku Barahin Ahmadiyah menjadi suatu harapan untuk kemenangan Islam yang turun di medan muqabalah, di medan pertandingan antara Islam dengan agama-agama lain. Berkaitan dengan Barahin Ahmadiyah, seorang ulama masyhur ketika itu, yakni kitab ini di zaman ini tidak ada satu buku apapun yang telah ditulis di dalam Islam yang bisa menandingi buku ini. Kemudian di Hindustan satu newspaper di Hindustan tertulis di situ bahwa memuji kitab ini di luar kemampuan kita. Kitab
yang dipenuhi dengan इस्लाम कायम की गई है वो किसी तारीफ और तौसीफ की मुहताज नहीं। ilmu-ilmu yang ditulis dalam kitab ini di dalam membela Islam dari musuh-musuh Islam merupakan sesuatu yang tidak dapat kita puji, tidak mampu kata-kata memujinya. Hazrat Masih Maud alaihissalam kemudian beliau menantang juga seorang ulama besar di dalam membuat tafsir di dalam bahasa Arab. Kemudian Hazrat Masih Maud menulis Itmamul Hujjat, buku Itmamul Hujjat. Meskipun dalam keadaan yang sakit, beliau di dalam 70 hari menulis buku bahasa Arab yang fasih dan baligh, yang sangat jelas. Kemudian untuk menandingi buku itu, Hazrat Masih Maud alaihissalam mengundang orang-orang dan beliau menulis bahawa tidak ada satupun, silahkan kalian memanggil semua ulama di seluruh dunia ini untuk menandingi buku ini, maka tidak ada satupun yang bisa menandingi tafsirku ini. Pemirsa pula. Cari. दुनिया के किसी मुल्क में एजाजुल मसीह के मुकाबले पर सूरह फातिहा की तफसीर शाया नहीं कर सका। Tentang tantangan beliau dalam menjelaskan ma'rifat Al-Quran merupakan bukti bahawa Allah Ta'ala menganugerahkan beliau tanda mukjizat dalam ilmu tafsir Al-Quran. Berkaitan dengan tafsir Nawasi ini, berkaitan dengan ini Hazrat Masih Maud alaihissalam, salah satu contoh mukjizat ilmu Hazrat Masih Maud alaihissalam yang paling menggugah keimanan adalah khutbah ilmiah. Hazrat Masih Maud alaihissalam berkaitan dengan Ijazul Masih bersabda bahawa kitab ini adalah kitab yang tidak ada satupun yang bisa menandinginya. Apa rahasia yang terkandung di dalam buku Ijazul Masih ini? Hazrat Masih Maud alaihissalam bersabda bahawa aku berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga buku ini menjadi sumber pengetahuan bagi orang-orang yang mencari kebenaran. Hazrat Masih Maud alaihissalam menyampaikan bahawa doaku ini pada malam itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Hazrat Rasulullah SAW dalam sebuah syairnya bersabda, aku telah memanggil semua orang yang ingin menantang bukuku ini, tetapi tak satu pun yang datang. Kemudian salah satu contoh buku Hazrat Masih Maud alaihissalam yang paling menggugah keimanan adalah khutbah ilhamiyah. Izinkan saya menyebutkannya dalam rangkaian kata beliau sendiri. Beliau bersabda, pada tanggal 11 April 1900, pada hari Idul Adha, saya mendapatkan ilham yang berbunyi, berpidatolah pada hari ini dalam bahasa Arab. Engkau telah diberikan kemampuan. Dan juga turun ilham berikutnya. Kalamun ufsihat min ladun Rabbin Karim. Artinya, kefasihan telah diberikan oleh Allah dalam ucapan ini. Kemudian setelah solat Idul Fitri, saya berdiri untuk menyampaikan khutbah Idul Adha dalam bahasa Arab. Dan Allah Ta'ala mengetahui bahawa kekuatan yang diberikan kepada saya dari ghaib dan pidato fasih yang keluar dari mulut saya dalam bahasa Arab, yakni memang itu benar-benar di luar kekuatan saya. Dan saya tak dapat membayangkan bahawa pidato seperti itu yang ketebalannya mencapai beberapa bagian dengan kefasihan dan balaghah seperti itu, tanpa terlebih dahulu ditulis di atas selembar kertas pun dapat diucapkan oleh seseorang di dunia ini tanpa ilham ilahi yang khas. Tidak ada satupun seorang pun yang dapat menyampaikan ilham seperti itu, kalam seperti itu langsung secara filbadi. Pada saat pidato berbahasa Arab
bernama khutbah ilhamiah ini disampaikan di depan hadirin. Jumlah hadirin saat itu sekitar 200 orang. Subhanallah, saat itu sumber mata air gaib memancar. Entahlah apakah saya yang berbicara atau malaikat yang tengah berbicara melalui lisan saya. Karena saya tahu bahwa tidak ada campur tangan saya dalam penyampaian itu. Frasa yang sudah jadi secara otomatis keluar dari mulut saya, dan setiap frasa merupakan tanda bagi saya. Sebagaimana semua rangkaian kalimatnya bisa diperoleh versi cetaknya. Dengan membaca buku ini akan diketahui apakah manusia mampu berbicara panjang lebar tanpa berpikir atau merenungkannya terlebih dahulu, dapat menguraikan dalam bahasa Arab secara lisan dan spontan. Ini merupakan mukjizat keilmuan yang luar biasa yang telah ditampilkan Tuhan, dan tidak ada yang bisa memperlihatkan bandingannya. Keagungan tanda mukjizat yang luar biasa dan mencengangkan ini menjadi lebih besar ketika dilihat dalam konteks bahwa Hazrat Masih Maud SAW tinggal di negara di mana bahasa Arab bukanlah bahasa penduduknya, dan Hazrat Masih Maud SAW tidak pernah secara formal belajar bahasa Arab di madrasah atau sekolah atau lembaga lainnya, dan terlebih lagi beliau tidak pernah ke negara Arab, dan beliau juga tidak pernah berpidato dalam bahasa Arab sebelumnya. Secara tiba-tiba, sebagai bentuk ketaatan pada perintah Allah Ta'ala, beliau menyampaikan khutbah Id ini secara lisan. Tidak ada tulisan di tangan beliau, tidak diragukan lagi. Ini merupakan mukjizat yang unik dan tanda yang istimewa dari Tuhan yang Maha Kuasa, yang mana tidak ditemukan yang semisal dalam sejarah dunia. Kemudian, filsafat ajaran Islam. Hadirin, ilmu kalam yang penuh dengan kerohanian yang telah diwariskan oleh Hazrat Masih Maud SAW dalam warisan sucinya. Limpahan rahmat universalnya meliputi seluruh dunia, dan pancaran pengaruh sucinya telah terus berlanjut di seluruh dunia. Izinkan saya mengambil contoh pidato terkenal beliau yang lain yang berjudul Filsafat Ajaran Islam. Allah Ta'ala yang mengetahui yang gaib dan Maha Kuasa telah menyampaikan kabar gembira kepada beliau yang berbunyi, karya tulis engkau akan unggul. Pada tahun 1896, sebuah konferensi akbar agama diadakan di Lahore. Di dalamnya jawaban atas 5 pertanyaan penting yang diajukan oleh Hazrat Masih Maud SAW dijelaskan dengan cara yang sangat baik dan dengan dukungan ilahi, sehingga begitu dalamnya antusias para hadirin yang menyimak, seolah-olah burung sedang duduk di atas kepala mereka. Para tokoh spontan menyampaikan pujiannya dengan mengatakan bahwa kami belum pernah mendengar pidato seperti itu sepanjang hidup kami. Berbagai surat kabar menulis bahwa artikel ini unggul. Atas desakan hadirin, manajemen memperpanjang konferensi tersebut selama 1 hari, dan salah satu pembicara memberikan jatah waktu pidatonya untuk menyampaikan artikel tersebut supaya artikel tersebut dapat didengar secara utuh. Pidato yang penuh makrifat dan bercorak mukjizat ini yang ditulis dengan dukungan ilahi masih termasuk dalam daftar buku paling populer di dunia keagamaan sebagai khazanah ilmu yang abadi. Sejauh ini, buku ini telah diterjemahkan ke dalam 55 bahasa terkenal di dunia. Pengaruh baik dan dari mukjizat keilmuan ini pada hari ini pun masih berlanjut di seluruh dunia dan menerangi hati non-Muslim di dunia dengan cahaya Islam. Sejarah mengatakan bahawa ketika artikel ini dibacakan dalam konferensi itu, seorang pria Hindu yang menjadi ketua pertemuan itu, dari mulutnya secara spontan terucap bahwa artikel ini mengungguli semua artikel lainnya. Hadirin, izinkan saya memberikan contoh tentang popularitas buku ajaib yang luar biasa ini. Nama Bashir Ahmad Orchard akan menempati urutan teratas daftar pecinta buku ini. Beliau bertugas di Angkatan Darat Inggris di front Burma. Beliau adalah orang yang sangat baik hati. Seruan Hazrat Masih Maud SAW tiba di tengah beliau. Beliau rela menempuh perjalanan panjang untuk tiba di Kadian, tempat yang lantas membawa revolusi dalam kehidupan beliau. Beliau telah tersinari dengan Nur Ahmadiyah. Filsafat ajaran Islam menjadi karya yang paling beliau cintai.
Beliau membukanya setiap malam menjelang tidur dari bawah bantal beliau, membacanya beberapa halaman, lalu beliau tidur. Ini menjadi kebiasaan seumur hidup beliau. Beliau adalah pecinta sejati kitab yang merupakan sumber khazanah kerohanian ini. Beliau terus-menerus menelaahnya. Satu kali saya bertanya kepada beliau, "Berapa kali Anda telah membaca kitab ini?" Karena kerendahan hati beliau tidak ingin menjawabnya. Saya bersikeras meminta jawabannya dan beliau menjawab, "Saya sekurang-kurangnya telah membaca ini 50 kali. Sekarang pun masih rutin membacanya dan saya akan terus membacanya hingga akhir hayat." Berkenaan dengan mukjizat keilmuan Hazrat Masih Maud SAW, salah satu keistimewaan dan keunggulan beliau adalah bahawa segenap buku-buku yang telah beliau tulis dengan dukungan dan pertolongan Allah Ta'ala dan sebagai bimbingan bagi seluruh manusia, dan juga nasihat-nasihat beliau, semua itu kini tidak terbatas hanya di dalam bahasa Urdu saja. Hadirin yang terhormat, di masa kebangkitan Hazrat Masih Maud SAW, saat itu kaum muslim tengah terpuruk dalam banyak perkara-perkara yang saling bertentangan. Pertama adalah tentang hakikat khataman nabiyyin. Perkara kematian dan hidupnya Nabi Isa AS pun menjadi bahan pertikaian antara orang-orang yang menamakan diri mereka Muslim. Di dalam perkara-perkara ini, Hazrat Masih Maud SAW seraya meraih keilmuan dan bimbingan dari Allah Ta'ala. Beliau menyodorkan dalil-dalil penuh mukjizat terhadap dua perkara penting ini melalui rujukan Al-Quran dan hadis, sehingga segenap penjelasan beliau ini membuka jalan kebenaran bagi siapa saja yang berfitrat suci. Pencerahan-pencerahan yang beliau sampaikan dengan sedemikian indah ini menjadikan tidak hanya ribuan bahkan jutaan orang kembali menempuh jalan yang lurus, dan telah terjadi perubahan yang luar biasa di dalam dunia keagamaan. Kedua perkara ini saya sebutkan sebagai contoh, memerlukan pembahasan yang menyeluruh yang tidak dapat disampaikan di sini. Secara singkat, cukup untuk disampaikan di sini bahawa Hazrat Masih Maud SAW telah menyampaikan hakikat masalah khataman nabiyyin di dalam kitab-kitab karya beliau yang monumental sesuai dengan Al-Quran dan hadis melalui dalil-dalil yang kuat dan tidak terbantahkan. Berkenaan dengan kewafatan Isa al-Masih alaihissalam, Hazrat Masih Maud SAW di dalam karya beliau yang agung, yakni Izalah Waham, sesuai dengan petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau menyodorkan 30 ayat Al-Quran yang meluruskan perkara kewafatan Nabi Isa ini secara jelas, sehingga tidak ada lagi keraguan di dalamnya. Ini merupakan salah satu jasa beliau yang sangat luar biasa, yang tidak dapat dipandangi sebelah mata oleh siapapun yang mencintai kebenaran. Berkenaan dengan lafaz tawaffa di dalam Al-Quran ini, Hazrat Masih Maud SAW menyampaikan tantangan beliau kepada seluruh dunia bahawa lafaz tawaffa di dalam Al-Quran ini dengan syarat Tuhan sebagai subjek dan makhluk sebagai objek, maka tidak mungkin ada lagi makna lain selain kewafatan. Beliau telah menyampaikan seruan kepada segenap ahli bahasa Arab, baik di Hindustan maupun seluruh dunia, untuk menyodorkan satu saja rujukan dari Al-Quran Suci atau hadis Nabi yang di dalamnya terdapat makna lain selain kewafatan di lafaz tawaffa ini. Kemudian hadirin dan hadirat yang mulia, Allah Ta'ala melalui perantaraan ilham telah menganugerahkan Hazrat Masih Maud SAW dengan julukan Sultanul Kalam, yakni Raja Pena. Segenap warisan keilmuan yang beliau tinggalkan dari upaya sepanjang hidup beliau merupakan suatu bukti tak terbantahkan dari ilham Allah Ta'ala tersebut. Seluruh kitab yang telah beliau tulis merupakan saksi akan kebenaran firman Allah Ta'ala tersebut. Beliau SAW bersabda, "Apa yang saya sampaikan ini sama sekali bukanlah bermaksud menyampaikan gubahan. Harapanku hanyalah agar ada manusia yang memahaminya." Beliau SAW telah memenuhi tujuan tabligh beliau dengan menyampaikan segenap nasihat baik tentang keberadaan wujud Allah Ta'ala, sirat dan budi pekerti Rasulullah SAW dan lain sebagainya dengan cara yang tiada bandingannya dalam tiga bahasa, yakni Arab, Persia dan Urdu. Untaian kalam dan puji sanjung beliau yang penuh dengan makrifat berkenaan dengan zat Allah Ta'ala dan keluhuran derajat suci yang maha mulia Rasulullah SAW
telah dan akan terus menyentuh dan menggerakkan segenap kalbu baik para Ahmadi dan segenap insan pada umumnya. Hadirin hadirat yang terhormat, karya-karya keilmuan luar biasa yang telah disusun oleh Hazrat Masih Maud SAW telah banyak dipuji oleh segenap kalangan, baik Muslim maupun non-Muslim. Mereka menyampaikannya tanpa keraguan dan mengucapkan sanjungan atas upaya-upaya beliau. Sebuah ungkapan bahasa Arab adalah al-faslu ma syahadat bihi al-a'da, yakni suatu keunggulan dan keutamaan sejati adalah yang mana musuhnya pun menyampaikannya. Berkenaan dengan hal ini, berikut adalah beberapa contoh ungkapan sanjungan kepada Hazrat Masih Maud SAW atas upaya jihad beliau melalui pena yang sangat luar biasa. Pertama, berkenaan dengan buku Barahin Ahmadiyah, seorang ulama ahli hadis, Maulwi Muhammad Hussein Batalawi menulis, menurut pendapat saya, kitab ini di masa ini dan dengan melihat segenap keadaan di zaman ini, tidak pernah ada satupun kitab di dalam dunia Islam hingga saat ini yang sanggup menandingi kitab ini. Kemudian yang kedua, Maulwi Syuja'ullah Sahib di dalam Millat Akhbar menulis, tulisan Mirza Ghulam Ahmad marhum adalah memukau semua orang. Meskipun beliau kerap menderita penyakit yang berat, tetapi tidak ada siapapun orang yang dapat menyusun tulisan yang sedemikian memberikan kesan dan pengaruh di dalam dunia keagamaan yang luas. Oleh kerana itu, julukan Raja Pena untuk beliau pun tidak ada yang dapat menyanggahnya. Atas kewafatan Hazrat Masih Maud SAW, Maulana Abul Kalam Azad, editor Surat Kabar Wakil di Amritsar menulis, wujud itu adalah sosok yang sangat besar, yakni Hazrat Masih Maud SAW, yang memiliki pena yang luar biasa. Beliau adalah gambaran keajaiban dan kehebatan akal manusia. Pandangannya tajam dan suaranya memberikan peringatan. Jari jemarinya memperlihatkan simpul revolusi dan kedua telapak tangannya laksana mengeluarkan kilauan petir. Beliau adalah seorang sosok yang menghadirkan gempa dan taufan hingga 30 tahun lamanya di dalam dunia agama. Wujud yang laksana gemuruh kiamat telah menyadarkan orang-orang dari mimpi panjangnya. Kini ia telah tiada di dunia. Sosok yang datang dan membawa perubahan di dunia agama dan akal ini tidaklah datang dengan mudah di dunia. Sosok putra istimewa yang lahir di pusaran sejarah ini sangatlah jarang tampil di dunia. Dan tatkala ia datang, maka ia akan memperlihatkan perubahan dahsyat di dunia ini. Keunggulan beliau adalah bahawa beliau telah mengemban amanat menjadi jenderal Islam yang meraih kemenangan atas musuh-musuh Islam. Dan kami terpaksa mengungkapkan perasaan ini secara lantang. Tulisan-tulisan Mirza Sahib untuk menjawab orang-orang Kristen dan Arya telah menjadi rujukan yang diterima oleh semua. Dan ini adalah keistimewaan beliau yang tidak perlu disebutkan kembali. Surat Kabar Wakil Amritsar. Kemudian, editor Surat Kabar Curzon Gazette di Delhi, Mirza Hayrat Dhelvi menulis, kami sangat kagum bahawa tidak ada seorang pria dan Kristen, tidak ada seorang Arya dan Kristen. Kami sangat kagum bahawa tidak ada seorang Arya dan Kristen dengan kedudukan setinggi apapun yang dapat menjawab tantangan beliau. Meskipun beliau adalah seorang Punjabi, namun di dalam tulisan beliau terdapat sedemikian rupa kekuatan hingga sekarang ini pun bahkan di seluruh Punjab dan Hindustan tidak ada bandingannya. Tulisan-tulisan beliau yang dahsyat adalah sama sekali langka di dunia. Dan sungguh dengan membaca kata-katanya, muncul gejolak yang sangat menyentuh jiwa. Keunggulan bahasa Arab beliau yang luar biasa merupakan salah satu antara mukjizat para utusan Tuhan. Hadirin yang mulia, kemampuan dan penguasaan bahasa Arab yang seutuhnya merupakan salah satu di antara mukjizat para Nabi alaihimussalam. Berkenaan dengan ini, Hazrat Masih Maud SAW mengutip sebuah pernyataan dari Imam Syafi'i rahmatullah alaih yang di dalamnya mengandung salah satu corak nubuatan. yakni beliau bersabda berkenaan dengan bahasa Arab, apa yang dikatakan oleh Imam Syafi'i rahmatullah alaih adalah sungguh benar, yakni la ya'lamuhu illan nabi, yakni tidak illa nabiyun, yakni tidak ada seorang manusia pun yang sanggup mengetahui secara sempurna bahasa Arab ini dan berbagai corak ungkapan yang ada di dalamnya kecuali para nabi. Sesuai dengan
Nuzulul Masih Rohani Khazain. Sesuai dengan asas ini, hakikat ini pun menjadi sedemikian menggugah keimanan bahwa sosok Hazrat Masih Maud SAW yang lahir dari tempat yang sangat jauh dan terpencil dari Arab. Namun Tuhan telah sedemikian rupa menganugerahkan keilmuan yang mendalam akan bahasa Arab dan Al-Quran Suci. yakni tatkala beliau menulis buku Ijazul Masih dan tatkala beliau pun memberikan seruan kepada para ulama Arab untuk menuliskan jawaban atas kitab ini, maka tidak ada satupun seorang ulama Arab yang turun ke medan pertandingan ini. Hal lain yang menggugah keimanan adalah bahwa tatkala Hazrat Masih Maud SAW memberikan bukti kewafatan Isa Al-Masih sesuai dengan Al-Quran dan hadis, maka para ulama dunia Arab yang masyhur seperti Syekh Muhammad Abduh, Rashid Rida, Allamah Mahmud Shaltut, Allamah Adnan Ibrahim, dan banyak ulama lainnya yang juga mendukung pernyataan tentang kewafatan Isa Al-Masih. Dan jumlah para ulama ini hari demi hari terus meningkat. Demikian juga tatkala beliau menyampaikan pandangan tentang bahasa Arab yang merupakan Ummul Alsinah atau ibu para bahasa, maka banyak para ahli bahasa Arab yang masyhur yang menyokong pernyataan beliau, yaitu Dr. Muhammad Mustafa Mahmud, seorang penulis dan filsuf terkemuka Mesir, Rafiq Al-Maghluf, seorang penyair dan penulis terkemuka Lebanon, Dr. Said Syarbini, ahli bahasa Arab, Dr. Abdul Majid Al-Hamdani Al-Uwaisi, ilmuwan Syria, Abdullah Bofim, ilmuwan Maroko, dan sebagainya. Mukjizat-mukjizat keilmuan beliau dari segi penyingkapan terkini sejarah. Salah satu bagian dari mukjizat beliau juga pengungkapan yang diterangkan oleh Hazrat Masih Maud SAW di dalam tulisan-tulisan beliau yang adalah berdasarkan Al-Quran dan hadis saat ini semakin diterima di berbagai kalangan akademisi dan penelitian. Dan hal ini semakin menyinari keagungan mukjizat-mukjizat keilmuan beliau. Berikut ini adalah beberapa contoh yang bermaksud saya sampaikan. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengambil faedah dari sumber ilmu yang Allah Subhanahu wa taala berikan di dunia ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk kepada orang-orang untuk mengambil faedah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.